Edisi Meubagoe hari ini, kita sharing tentang napak tilas Tiro yang disampaikan oleh Tengku Ataillah, salah satu asol HOK Tiro, dalam momen Halal Bihalal Wasmat Pidie. Wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bersama sehingga nibak uroe nyoe geutanyoe ka dapat langkah ke teumpat nyang sangat berbahagia nyoe, teungoh laksanakan nibak saat uroe nyang berbahagia nyoe. Sebenarnya, kebiasaan nyang ka udeb phon dilaksanakan halal bihalal deungon peunoh riak di dalam gudong. Tetapi saat nyoe geutanyoe ka tarubah pola untuk tacerna udara peunoh deungon kesegaran, leubeh-leubeh binéh gli nyang geurupa. Karena di dalam gudong gli adalah ka biasa geutanyoe laksanakan, kadang-kadang harus pakai masker. Kepada junjungan alam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka lheueh neucok geutanyoe selaku umatnya dari alam jahiliyah kepada alam Islamiyah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulub. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Rasa kasih Allah, sadaqallahul azim. Hasan Tiro nyan, ketika gobnyan di mes Banda Aceh, ban geuwoe keunoe, lôn kheun lôn wali, han geukheun wali, gata abang lôn ulôn. Nyan watée gobnyan di mes Banda Aceh. Mantong watée saat-saat sadar peugah haba. Sidang pendengar berbahagia. Bacut lôn tuan uraikan tentang pilihan oleh saudara halom na penduduk, sehingga daerah Beureunuen, kota Beureunuen nyan, dari Pasilok u kota Beureunuen nyan watée geuék ureuëng boh nan, ureuëng peutama tamong keunoe Tiro, gohlom na gampông. Geuteungoh dari Pasilok, jameun nyan dari Pasilok keunoe u Beureunuen adalah rawa. Rawa na ié sikhan bak u. Ié rawa-rawa. Ya, sehingga geuteungoh deungon kapai layeue. Dari pane kapai layeue nyan? Kapai layeue nyan teuka dari Makkah dua boh, dari Yaman dua boh. Hadramaut. Inoe ka geunan Yaman, nanggroe Yaman. Sehingga troh keunan u Pasilok, geuteungoh lah meulalui iku krueng. Iku krueng nyang rawa-rawa nyan geuteungoh troh keunan, troh keunan u Tiro, phon meurumpok Tiro nyan bak biran mak wali nanggroe, Hasan Tiro. Ya, inong. Jadi, roh keunan kamoe khok. Iya, iya, krueng nyoe kamoe khok dada kapai. Ya, aleue kapai kamoe khok deungon anu, ha siteungoh lé. Karena ie tinggai hanya got santeuk dan tu tinggai. Tu penuh. Lhok jih hana lhok lé lagèe peue barô, peudeh u beureumbot. Sehingga inan lagèe ikat laju kapai layeue nyan, dua boh kapai layeue geuikat bak saboh nan cot tu, bak teumpat rumoh Teungku Chik di Tiro jameun bak lahé, bak teumpat rumoh lahé Teungku Chik di Tiro jameun, sampoe uroe nyoe mantong na rumoh nyan. Di sinan kheueh geuikat bak lé cot tu. Ya, gohlom na peunduduek sinan. Alheuh nyan dua boh treuk geuikat, keunoe bak glé Lhok Ikeue nyang geuboh nan di sinan Cot Lhok Ikeue. Toe-toe ateueh noe krueng nyang blah deh krueng. Meunyoe blah deh krueng nyang lôn peugah bak phon meunoe, nyan adalah keuturonan daripada ai ureueng Chik Agam Lôn Tuan nyang teuka dari Makkah. Nyang blah noe krueng nyan, walaupun sigoe geujak meupeue boh kapai layeue nyan, nyang dua boh treuk nyoe nyang blah noe krueng nyoe nyang geuboh nan Cot Kareueng, di sinan adalah geuikat kapai dari pihak, walaupun dari pihak ureueng Chik Inong Lôn Tuan. Indatu daripada ureueng Chik Inong Lôn Tuan. Meunyoe rot deh daripada indatu daripada ureueng Chik Agam Lôn Tuan. Ya, sehingga ulôn tuan nyoe antara Makkah dengan Hadramaut meujampu, sehingga ureueng hana panyang. Ya, Makkah kana meujampu. Jadi, antara nyan, hai kebetulan ulôn tuan nyoe lagèe nyoe penyimpan. Lain panyang-panyang mandum. Ya. Jadi, nyan kheueh dalam hal nyan. Geuikat tu beuna geupeudong balè seumeubeuet laju. Blah deh krueng dua boh, blah noe krueng dua boh. Nyan kheueh, walaupun geubeuet beu droe-droe geuh, lalu galom troh ureueng. Alheuh nyan, geubeudôh saboh kapai nyoe, nyang saboh geumeulayeue keudeh u Makassar. Sehingga di Makassar inoe na Kabupaten Tiro, Datu Tiro. Ya, nyan kapai dari inoe Tiro trôn dari Pasilok keudeh, jak keudeh u Makassar. Sampoe uroe nyoe mantong na kabupaten kecamatan Datu Tiro. Sehingga di awaknyan, wali nanggroe nyan sebenarnya keluarga kamoe dari Datu Tiro. Hai, na hubungan keudeh. Ya, di Makassar. Ya, di sini, Kabupaten Bulukumba, Kecamatan Datu Tiro. Ya, ka. Bapak Ibu, kemudian, teuma hana mencerita betul perkara nyan. Terus keunoe, sehingga pakon geuboh nan Tiro. Tapi kon Tiro asal jih, tirai. Mana tirai terdinding oleh pegunungan di sekeliling. Di teungoh-teungoh adalah Tiro. Sehingga kana teuka ureueng Padang, ureueng Padang dan saboh kapai layeue, sisat geuék troh keunoe, sehingga troh keunoe, sambilan geubeuet, geubeuet hanjeuet keu tirai nyan, Tiro, sehingga nyan keuh Hima Tiro. Padahai nyang asai nama, asli jih, asal muasal adalah Tirai. Kecamatan Tirai sebenarnya pada waktu itu. Ka. Kemudian, lôn jelaskan cit lom. Cuman watèe Teungku Chik, watèe u indatu lôn geujak keunoe u Tiro. Maka, kana ureueng daerah-daerah sekitar Beureunuet gohlom na, ureueng gampông gohlom na. Ban bandum nyan adalah rawa-rawa. Hana, tapi tu yo ka meurumpok gampông. Sampoe nan, kemudian dinoe lôn tuan jelaskan tentang teumpat nyoe. Sebenarnya teumpat nyoe, nyoe sebelum geutanyoe teumbang dalam halal bihalal. Nyoe gohlom teumbang dalam halal bihalal. Karena meunoe péng teuma halal bihalal sejarah nyan. Ya, nyoe gohlom teumbang dalam halal bihalal. Macam tadi mah. Jadi, meunoe, ureueng nyoe kadang-kadang na nyang geupeue sebagai ulangan, nyang gohlom geupeue sebagai ileumèe. Jadi, peue cit ka lagèe nyoe, Tiro, pintoe satu nyoe? Peue lagèe? Jameun nyoe adalah krueng mandum. Dari nan krueng teungku puléh. Ya. Jadi, masa Belanda jameun na Teungku Ayôn dari sideh Kunan. Teungku Ayôn. Watèe nyan, na ureueng jinyang rhot na. Karena ureueng nyang baru-baru jak, geukira geujak geupeue saat jalan jiteuhah, meutipék bak kareuk. Ya, maka ujong buet oleh masa Belanda dipeugöt lah dua ayun. Akhirnya selesai nyan, singkat laju, beutayakin lé geutanyoe bahwa Tiro nyoe lagèe geupeugah lé protokol nyoe adalah tempat sejarah. Sejarah pertempuran yang sangat hebat. Karena di sinoe na dasar gampông pahlawan yang bernama Teungku Chik Tiro. Teuma nyan tapak ilah Teungku Chik Tiro, dia tajelaskan panyang that-that. Nyang hana payah tajelaskan. Ya, jadi, singkat laju, keuneuk padai ôn nan ilèe, inoe tateumeung dalam acara halal bihalal dua minggu. Sidang pendengar, sidang hadirin dan hadirat sekalian. Dalam kesempatan yang sangat berbahagia ini, geutanyoe mandum nyoe butuh merupakan ketenangan, butuh merupakan saboh kegembiraan, saboh keceriaan, sehingga sebagaimana keceriaan pada peuet uroe pada siang hari ini. Kiban keceriaan, saboh keuseunangan dalam peumandangan geutanyoe, hana takalon boton, hana takalon hanya hampa, tetapi peunoh deungon penghijauan, termasuk nyang taduek di yup nyoe, di yup penghijauan. Sehingga ulôn tuan meunoe, watèe ulôn tika sideh, nyoe kon di yup penghijauan, di yup mata uroe. Sehingga pinah keunoe nyan lagèe meu'ah, sebenarnya hanjeuet lôn peugah pinah keunoe, karena ka awai sideh. Teuma ka lheueh protes, teuma ka geudeungoe, ka keu alhamdulillah. Ya, sehingga deungon ka geudeungoe nyan ka teumpat taduek nyoe teunang, misalnya. Ya, hana taduek lam uroe keu nyoe, di pane kan krot di mata di taduek. Nyan kalau, ya, ka. Oh, dari nyan. Dalam geutanyoe, dalam acara halal bihalal geutanyoe nyoe, geutanyoe peunoh deungon zikir. Dah peunoh deungon zikir, termasuk protokol itu sudah peunoh oleh Pak Doktor, keu meunoe deungon geubaca ayat suci Al-Quran. Nyan adalah zikir. Karena zikir nyoe beurangkajan jeuet, beurangkapat jeuet. Ya, zikir. Beurangkapat dan beurangkajan jeuet zikir. Ya. Pertama, lagèe dipeugah lé Allah dalam Al-Quranul Karim, dalam surat An-Naba yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira, wasabbihuhu bukratan wa asila. Hai ureueng-ureueng nyang beriman mandum, berzikirlah gata akan zikir yang banyak, baik beungoh maupun malam dan siang. Ya, maka dalam hal nyan, geutanyoe nyoe, sambilan geutanyoe nyoe refreshing, geutanyoe nyoe berzikir. Sebagaimana dijelaskan oleh protokol nyoe, geupeugah untuk watèe-watèe kehidupan, geuyue baca doa baca. Sehingga ditutup dengan doa. Kemudian bacut, refreshing nyoe sangat penting. Pakon penting lôn peugah? Karena geutanyoe nyoe umpama mesin nyang ka hék that-that. Hék that-that geutanyoe nyoe bekerja. Sehingga ulèe geutanyoe butuh penyegaran, penyenangan. Pakon? Karena mesin ka, contoh mesin geupeugah. Ka seuuem that-that peureulèe gantoe oli. Gantoe oli nyang baru. Meunan cit geutanyoe. Ka trép that kadang-kadang geutanyoe belajar dan segala macam dalam pembelajaran dan segala macam pekerjaan geutanyoe peureulèe refreshing. Karena refreshing itu teuma berzikir pada Allah. Man tajak keunoe na berzikir, hai termasuk geutanyoe tabaca Quran hanya berzikir. Dan enteuk YouTube doa pun berzikir. Ya, maka dalam hal nyan dipeugah lé Allah dalam Al-Quran Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Ureueng-ureueng nyang beriman pada Allah menenteramkan jiwa geuhnyan dengan berzikir pada Allah. Ya, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Adakah beutôi lé gata nyoe adalah zikir itu merupakan penyenang jiwa geutanyoe. Sidang hadirin dan hadirat sekalian. Sesuai dengan firman Allah dalam geutanyoe nyoe dalam udép siuroe-uroe hanjeuet talawan zikir. Zikir nyoe adalah merupakan peunawar hati bagi geutanyoe. Lôn tuan rasa untuk menyingkatkan secara Geutanyoe taakhiri, sebelum taakhiri, geutanyoe taleueng jaroe biôh untuk taberdoa kepada Allah supaya geubeureukat segala kegiatan geutanyoe nibak uroe nyoe, mendapat berkah daripada Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا ربنا إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان وأخرجنا من الجنة مع الإيمان. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ومن شر الدنيا ومن شر الآخرة، واغفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.